Lieber Barnes, Ihre Briefe sind stets ein unerschöpflicher Quell der Freude für mich. Mit der kleinen Aufmerksamkeit, die Sie sich letztes Mal mit dem Briefpapier erlaubt haben, haben Sie meine größte Hochachtung gewonnen. Ich möchte noch die Gelegenheit ergreifen, Ihnen für Ihre Gratulation zu meiner Beförderung zu danken. Ich muss aber hinzufügen, dass ich ab dem heutigen Tage als Hauptmann Seite an Seite mit Ihnen, mein lieber Stabsfeldwebel, kämpfen werde. Ich hoffe, dass die geschätzte britische Armee Sie demnächst auch auf den Ihnen zustehenden Rang erheben wird. Ihren Leistungen zufolge darf ich das vermuten. Ich verbleibe hochachtungsvoll, Hauptmann Jeffrey S. Wilson, Offizier der Armee der Vereinigten Staaten von Amerika. 15. Juni 1944. PS: Ansonsten glaube ich, dass meine Beförderung etwas mit der Tatsache zu tun hat, dass ich einen deutschen Panzerkommandanten namens Oberst Hans von Gröbel gefasst hatte. Wenn Ihre Zeit es zulässt, sollten auch Sie einen hochrangigen deutschen Offizier stellen. Okay, Leit, mein Fuhrpark, wie schaut denn do aus? Do hammer jetzt e paar neie Einheiten gekriegt. Der Firefly, e mittelschwerer Panzer. Mit Schaden 76. Und der M36 Slugger, e schwerer Panzer. Allerdings hat der e schlechtere Panzerung schon. Dafür mehr Schaden, gell? Ja, pass auf, was hammer do alles? Bazooka-Schützen, dreimol, gell? Wobei, die brauchst schon. Do wirf ich jetzt ehrn weg. Und dann gehn mer dafür emol den do. Und emol den do. Ja gut, Abmarsch. Okay, bumm. Oh, der ballert schon. Vehicle reporting. Here we go again. Na bumm, net gut. Yeah. Wenn er schon wieder ballert. Vehicle reporting. Waiting for orders. Advancing to waypoint. Vorsicht, die kommen. Waiting for orders. They're attacking us. Die Nazis haben's e bissel eilig, ha? Pardon? Open fire! Die können wieder net erwarten. Orders? We're shot at. Aber denne hau ich die Hucken schon voll. They're attacking us! Ja, pass auf, jetzt wollt ich eigentlich erst mal sortieren gehn. I need a new order. Let's move. What's next? Meine Reparatur. Auf der 2, gell? Wie gehabt. Waiting for orders. Die Munition auf die 3. On my way. Orders? Yes, Commander. Vehicle reporting. Meine mobile Artillerie hammer auf der 4 gehabt. Everything's going according to plan. Der Panzertrupp. Yes, sir. Sniper at your service. Ja, Mann, fahr mal vire do. We're on the move. Pardon? Meine Infanterie, alle im Gebüsch, oder wie? Yes, sir. Außer do. Okay, let's move. Wart einmal. Paar Freiwillige brauch ich. Who needs my help? Schnauze, marschier. Go! Confirmed. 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 Dann nimm ich jetzt. What's your order? Gewehrschützen. Ja, das is, oder wie? Yes, sir. Pardon? Yes? Move on, comrades. What's your order? MG-Schützen. Was is alles? What's up? Ja, do sin se. Meine MP-Schützen. Eine do. Yes. Und dann setze mer das auf die 5. Orders? Advancing to waypoint. Ja, pass auf. Dann brauch ich noch. Was brauch ich denn? Sniper. Waiting for orders. Auf die 6. They won't spot me there. Und auf die 7. Das Rudel do. What happened? Deck das. Dann kennen mer uns wieder aus. Yes, sir. Ja, pass auf, was sind denn meine Ziele? Jetzt muss ich fünf Flugabwehrstellungen lokalisieren. Und vernichten, gell? Wie immer halt. Ja, pass auf, da war die erste. Ja gut, muss ich erst mal über die Brücke kommen. Fallschirmspringer und Aufklärung. Wart einmal. Einen schick ich mal um, gell? Wobei, den werden mer abschießen. Also wurscht. Einen kann ich schon verschwenden, gell? Move it. Aha, da sitzen se. Leute, die 88er. We're shot at. Ja gut, die ballern fleißig, natürlich. Oh. Ja, sag einmal. Hat den Deppen runnergehaut. Confirmed. Was ich da, hä? Okay, let's move. Okay, let's move. What happened? Sniper at your service. I can watch him from over there. Du, sag einmal. Gibt's denn vielleicht eine Basis? Ja gut, schaut nix aus. Nicht, dass mir das ein bisschen knapp wird, ha? Mit der Reparatur. Das ist ja nicht schön. Na, pass auf, das heißt dann, ich schlag mich in die Richtung um, gell? Ungefähr. Da mach ich gar nix, oder? Ja gut. Was sagt denn der Sniper? Let's get Sagt der schon was? a little bit closer. Surprise! Oh. Let's get a little bit closer. Sniper, lauf! They won't spot me there. Sonst machen sie dich kalt. They won't spot me there. What happened? They're shooting at us! Fire! We're under attack! Das könnte man eigentlich aber auch mit der Infanterie machen, oder? Dann tät ich mir Munition sparen. Yes. Consider it done. Who's injured? Move! Move! Enemy spotted! Take cover! Moment. What's the order? Ja, pass auf. Was haben sie denn da? Ein Sanitäter. We got you! Ja, Mann, halt mal rein da. Who needs my help? Sie legen sich mal hin, gell? Da, Mann, stecken mir ein. Jawohl, gehen wir schon. There's something over there. Scheiße, Deppen von hinten. Go! Who needs my help? Here we go. Here we go. Someone's shooting at us. Hey, I got him. Ja gut, ist schon gut. Kill them all! Ja, so, mal her. Ein Inferno bricht aus. Halt kurz und kluggeschossen. Ja, pass auf, die eine Stellung ist fort, gell? Sieh noch. Da lauern noch. What's next? Vehicle reporting. Vehicle reporting. Affirmative. Vehicle reporting. Destroy them all! Ja, Mann, lock se mol an. Who's injured? Net des. Wobei, die miegen net. Ich glaab, die trauen sich nimmer. What's next? Go! I can watch him from over there. So, was sagt er dann? Mach du mol Schaden. You'll be surprised. Versuch mol. They won't spot me there. I can watch him from over there. Ja, was sagt er dann? Kein Schwein mehr da. I'm looking for a new hideout. Surprise! I can watch him from over there. Let's get a little bit closer. Die Säcke. What's the objective, Commander? Trauen sich net. Affirmative. Schieß mol e Ladung um mich. Waiting for orders. All right. Okay. Jetzt fahrt der mir da in Stellung. Here we go again. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. Alter, was sagt er jetzt? Surprise! Let's get a little bit closer. You're on my list. Okay, Buam, die san fort. I'm looking for a new hideout. Hello, Captain Wilson here. We can hear the sound of heavy artillery fire close by. The bullets are whistling over our heads. Message received. If it doesn't endanger your primary target, send troops to the guns and have them destroyed. Was sagt er? Artilleriestellung zerstören. Ja, des aa noch. Ja, grad da hinten, gell? Da soll ma lieber Verstärkung schicke. Let's move. Okay. I see you. You don't see me. Ja, pass auf, als erstes werd ich mol da zuschlagen, ha? Dem Nettesten. Okay, let's move it. Go! We're on the move. Freunde, antreten. Was siehst du, hä? Können die nicht laufen, oder wie? Weil se alle kriechen. Yes, sir. That's a go. Sniper at your service. There's something over there. Oh Gott, schau mal die so. And go. Start the motor. Fire. We're shot. Fire. We'll get you. Enemy aircraft. Under fire. Was sagt dann? Flugzeug? Fire at will. Hoffentlich nicht wieder irgendwelche Bomber. Die kann ich nicht brauchen. So, Spion. Pardon? Here we go then. We're on the move. They won't spot me there. Ja, mal weghauen, gell? Can't move on. They won't spot me there. Let's get a little bit closer. And you thought you were safe. Ja gut, die sind bestimmt tot. I can watch him from over there. Kennt aber fast. Warte mal. Da mach ich gleich wie direkt da. Weil wir grad da sind.